Háttvirtur fjórði þingmaður Reykjavík kjördæmis, Norður Össur Skarphéðinsson. Ég opna með það sem snýst ég. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka forseta hlýlegt ávarp hér í upphafi fundar að rómverskum svið sem að gladdi mig sannarlega. Nú þessi umræða sem að hér hefur staðið dögum saman, hún hefur verið mikilvæg. Háttvirtur þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson sagði í fjölmiðlum í gær að hún væri enn að bæta við mikilvægum upplýsingum. Ég leyfði mér nú þá að efast það og taldi að það stafaði af lítilli reynslu háttvirts þingmanns. En varla var ég fyrr kominn til þings eftir svo lítið hlé en að ég gerði þá merku uppgötvun að háttvirtur þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson hafði algjörlega rétt fyrir sér. Þegar maður opnar Morgunblaðið þá blasir það við að þar verið að upplýsa að í fjárlagafrumvarpið vanti tölur sem að kannski varða tugum milljarða, milli 20 til 30 milljarða vegna lífeyrisskuldbindinga sem að tengjast kjarasamningum. Í gær sáum við það síðan að það var uppi fótur og fit vegna þess að inn í tillögur meirihlutans í fjárlaganefnd að þá vantaði að ég hygg tölur upp á næstum því 1312 til 1300 milljarða sem að hefðu verið van áætlaður kostnaður vegna kjarasamninga við kennarað ég hygg. Og enn í dag þá heyrum við, og enn í dag heyrum við það, og herra forseti gemmar hér fram í hinn virðulegi formaður fjárlaganefndar sem ég eftir við þyrt að beina nokkrum orðum líka til. En það blasir við sem sagt, og við erum líka að heyra það á skotspónum, að það vanti hugsanlega einhvers konar viðbót inn í tillögur meiri hlutans vegna þess að það er ekki búið heldur, að það er ekki ljóst hvort að það sé búið að gera ráð fyrir lífeyrisskuldbindingum vegna kjarasamninga sérgreinalækna. Og þá veltir maður því að þetta fyrir sér hvers konar vinnubrögð eru hér á seiði. Þurfum við ekki, herra forseti, með tilliti til þingsins og til virðingar þingsins að velta fyrir okkur hvort að ekki þurfa að taka upp með einhverjum öðrum hætti ný vinnubrögð við gerð fjárlaga og starf fjárlaga nefndarinnar. Nú hefur það komið fram áður að ég er í hópi þeirra sem að líta á mig sem stuðningsmann og unnanda háttvirts þingmanns Vigdísar Hauksdóttur, formanns fjárlaga nefndar. Ég studdi hana mjög dyggilega til þess starfa. Ég var sömuleiðis í hópi þeirra þingmanna sem að minnst okkosti lagði minn litla aðbeina því að reyna að koma henni líka í stól ráðherra. Það tókst nú ekki sem að við sýtum bæði ég og háttvirtur þingmaður. Hitt verð ég að segja það að vegna þess að mér er allt háttvirtan formann fjárlaganefndar þá finnst mér að við þurfum öll að setja okkur ákveðna reglur. Við getum ekki leyft okkur það að taka hlutunum persónulega eins og háttvirtur þingmaður gerði hér í svörum við þingmönnum áðan. Hún er að bera hér fram tillögur til breytinga á því sem að hægt er að segja er mikilvægasta frumvarpið sem að kemur fram á hverju ári. Það er frumvarpið sem að bóstaflega setur fótinn undir framundu ríkisins næstu 12 mánuði og það er líka það frumvarp sem að alla jafna birtir hinar pólitísku skurðlínur millum pólitískra flokka. Og það er fullkomlega eðlilegt við þær aðstæður að það skeri kannski að skelli í brýnu og það verði snerrur á milli manna ef að um er að ræða það ljósti saman hugmyndafræðilegum mismunandi skoðunum. Og þá má háttvirtur þingmaður ekki gera eins og hér áðan að koma og segja að þetta séu árásir á hana persónulega. Það er ekki að ræða, síður en svo alls ekki hjá þeim sem að hér stendur. Nú fyrst ég þarna að tala mannasiði og það hvernig að fjárlaganefndin hefur sín störf og hvernig þau birtast hinni ytri verum, þá verð ég auðvitað að segja það líka. Fjárlaganefnd er sennilega mikilvægasta þingnefnd sem að við höfum yfir að ráða innan okkar vébanda. Hún er mikið í fjölmjölum, forustu menn hennar líka. Og allir þeir sem að koma að fjármálum ríkisins og sem að starfa með svo mikilværi nefnd, þeir verða þetta að gæta að því hvernig koma fram. Það gengur ekki, herra forseti, að það gerist æjóvan í æ að gestir nefndarinnar, þeir þurfi bóstafla
að kvarta undan því atlæti sem að þeir sæta innan nefndarinnar. Mér finnst það ekki vera hægt þegar að forstjóri Landspítalans kemur í fjölmiðl og greinir frá því að hann hafi sætt árásum af hálfu forystu fjárlaganefndarinnar. Þá segi ég, hingað og ekki lengra, þá verður forystan í fjárlaganefnd aðeins að fara að skoða sinn gang og hún á ekki að skoða hann með þeim hætti að þegar að slíkt gerist og þá stígi hún fram og lýsi því yfir að hún sæti andlegu ofbeldi af hálfu forystumanna Landspítalans. Herra forseti, er það þá þannig að ef að þeir sem að hafa talað fyrir stórum og sterkum hagsmunum og gera það krafti af þeirri trúmennsku sem að sennilega olli því að þeim var falið trúnaðarstarfin og þeir gera það að þá megi þeir sæta því af hálfu eins af æðstu kjörnu embættismönnu þingsins að vera ásakað um andlegt ofbeldi og verðskulda þeir það þá að það sé sagt þá að þeir séu komnir með væl á fund fjárlaganefndar. Þetta, herra forseti, tel ég að sé eitthvað sem að við þurfum að skoða og í fullri vinsemd og með mikilli virðingu fyrir háttvirtum formanni fjárlaganefndar þá beini ég því til hennar að hún skoði örlítið sinn gang og geri sér grein fyrir því að virðing hennar um leið virðing þingsins. Framkoma hennar skilgreinir leið það hvernig gestir á hennar fund og fjárlaganefndarinnar upplifa þingið. Herra forseti, hér hefur verið rætt töluvert mikið það með hvaða hætti ríkissjóði hefur undið fram. Og svo vaski þingmaður sem nú skýst út með tímaritið Economist í höndum sér, hann hefur kallað eftir því að menn ræði hinar stóru línur. Það finnast mér menn hafa gert hér í þessari umræðu. Eitt af því sem að mér finnst hvað magnaðast í þessari umræðu það að hér hafa margir úr liði stjórnarandstöðunnar komið og rætt hinar stærri línur þessa kjörtímabils og síðasta kjörtímabils líka. Enginn hefur gert hann að jafn skýrum og skelökum hætti og háttvirtur þingmaður Steingrímur J. Sigfússon sem að fór hér yfir það mikla starf sem að síðasta ríkisstjórn vann á síðasta kjörtímabili. Og ég tel að eftir að háttvirtir þingmenn eins og Ólafur Björn Kárason, Willum Þór Þórsson, Karl Garðarsson, að ógleymdum háttvirtum þingmanni og varaformanni fjárlaganefndar Guðlaugi Þórðarsinni sátu þegjandi undir þeim ræðum á þess að gera athugasemdir við þá lýsingu sem að háttvirtu þingmaður Steingrímur J. Sigfússon gerði hér fyrir störfum síðustu ríkisstjórnar að þá felist í því síðbúin en mikilvæg viðurkenning á þeim mikilvægur störfum sem þá voru unnið. En þar líka staðan sú að nú þarf ekki lengur að binda. Það ekki tætt að deila það í sjálfu sér eins og háttvirtu þingmaður Steingrímur J. Sigfússon benti á með ítrykkuðum tilvísunum í ríkisreikninga 3 ára. Þá það allt saman klappað í steinin þar. Öll sú mikla vinna sem að unnin var til þess að koma ríkissjóði aftur í bærilegt horf, henni lýst þar samvisku samlega af embættismönnum. Þetta eru stóru línurnar og kannski rauði þráðurinn í því sem að hefur verið að gerast í ríkisfjármálum núna síðustu 6, 7, 8 árin sú staðreynd að fyrri ríkisstjórn tókst að stoppa upp í götin á ríkissjóði þar sem að fossaði fjárlaga halli útum, tókst að tjasla honum saman, tókst að koma á laggir bankakerfi sem fungerar vel, tókst að treysta þannig fundament atvinnulífsins, ekki síst sjávarútvegsins, að þegar að koma ríkisstjórnar skiptum, þá tók ný ríkisstjórn við kerfi sem að var komið í lag. Það sem meira var, sú ríkisstjórn, hún tók við ríkissjóði sem að var umfabil að komast á núllið og var á núllunni ef óreglulegir liðir voru teknir frá. Þetta það sem að skiptir mjög miklu máli. Þetta eru stóru línurnar sem að eru að birtast núna.
Ég ætla ekki að fara að hallmæla hæstvirtri ríkisstjórn, hún hefur gert margt mjög gott. Það er mála sannast að það viðreisnar starf sem að hefur verið unnið gagnvart íslenska hagkerfinu og íslensku efnahagslífi, það hefur verið unnið af fjórum ríkisstjórnum og þær hafa allar lagt sig fram. Fyrsta ríkisstjórnin var vitaskuld sú sem var við völd þegar að hrunið reið yfir ríkisstjórn Geirs á Horte. Og við skulum ekki gleyma því, herra forseti, að á þeim tíma var gripið til ráðstafana sem kannski voru framundir það síðasta mikilvægustu aðgerðirnar sem að samþykktar voru af hálfu þessara ríkisstjórnar. Það var þegar að sú ríkisstjórn náði að í gegnum móskuna sem að þá lá yfir öllu að grilla í rétt svör og lagði hér fram frumvarp til neyðarlaga. Neyðarlögin voru grunnurinn að endurreisninu sem að síðan hefur fleytt fram. Tvær ríkisstjórnir síðan, önnur með báðar undir forystu Jóhönnu Sigurðardóttur, greiddu sinn atbeina að því verki. Og það verður að segjast alveg eins og er að síðari ríkisstjórnin, meiri hlutastjórnin, hún vann ekkert annað heldur en kraftaverk við það að koma Íslandi aftur á kjöl. Við þær aðstæður þá blasti við að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, hann hafði spáð hér 14% atvinnuleysi. Vegna aðgerða þeirra ríkisstjórnar sem að háttvirtur þingmaður Steingrímur J. Sigfússon átti mestan þátt í að koma af stað, þá fór það þá svo að atvinnuleysi sleikti aldrei meira heldur en 10%. Á þeim tíma var það líka Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn sem að spáði því að hér myndi lungin úr atvinnulífinu nánast bráðna niður í einstakar öreindir allar gjaldþrota. Það var talað 7-10.000 fyrirtæki yrðu gjaldþrota. Þessu tókst líka að bjarga. Það tókst að skilja að erfiðu skuldirnar, vondu skuldirnar úr bönkunum, skilja þar eftir og reisa á fætt laggir nýja banka sem að fungera mjög vel í dag. Og við skulum heldur ekkit gleyma því núna þegar við erum að tala stóru línurnar sem að háttvirtur þingmaður Óli Björn Kárason og Guðlaugur Þór Þórðarson kölluðu eftir að þær fólust ekki síst í því að á ögur stundum þá tókst að koma í veg fyrir að bókstaflega samfélagi stoppaði hér. Þá lá við borð að það var kannski þrjár vikur í það að við áttum ekki gjaldeyri til þess að kaupa lyf, til þess að kaupa orku. Og ég minnist eins drungalegs dags þegar ég var þá ráðherra sem að þurfti að hringja, taka upp símann og hringja á Heathrow flugvöll til þess að kom í veg fyrir það að flugvél sem að var umþabil að fara stað, hún yrði kyrrsett vegna þess að menn voru hættir að treysta Íslendingum. Svona var staðan. Þetta hefur þess vegna nánast verið ævintýri líkast hvernig að tekist hefur að vinna úr þessari stöðu. Og þetta eru stóru línurnar sem að marka stöðu og þróun ríkisfjármála síðustu árin. Fyrri ríkisstjórn tókst að koma í hendur hinna nýri ríkissjóði sem var komin í lag, kerfi sem að fungeraði, bankakerfi sem skilaði sínu og atvinnuvegum þar sem að fundamentin voru öll heil og meira að segja átti sinn drjúmikla þátti því að reisa á fætur nýja atvinnugrein sem í dag hefur reynst bjargvættur okkar allra, það er að segja ferðaþjónustunar því það var ekki síst vegna atvinna hennar og forsjálni að leggja í það að eyða stórkostlegum peningum á þeim tíma þar sem kallað var eftir fjármunum úr öllum áttum en þeir voru settir í það á annað 1000 milljónir til þess að notfara sér þá stöðu, notfara sér ávinningin af bölunu sem að fólst í því að koma á framfæri þeirri staðreynd að hér var allt miklu ódýrar en áður, krónan hafði fallið helming og fyrir viki þá hófst hér þessi ferðamannastraumur sem að síðan hefur ekkert lát orðið á og það er þessi atvinnugrein sem í dag er að halda utanum gengi, það er hún sem er að þétta svörðin í samfélaginu og það er hún sem á næsta ári er líkleg til þess að veita inn í samfélagi hvorki meirinu minna heldur en 362 miljörðum króna. Sú ríkisstjórn sem að síðan hefur tekið við, hún hefur gert margt mjög gott, en ég geri við hana alvarlegan pólitískan ágreiningu með eitt mikilvægt atriði. En það er pólitískur hlutur og ég er ekki að segja að hún hafi teknískt staðið sig neitt illa. En stjórnmálalegan ágreining geri ég við hana að því marki
að hún virðist vera þeirra skoðunar að það sé keppikefli og að það sé heppilegt í núverandi stöðu að draga úr samneyslunni, að draga veikja tekjustofna ríkisins. Við þessar aðstæður, þegar að staðan mjög viðkvæm, þó við séum vissulega á góðum skriði, þá tel ég, ég þeirra skoðunar, og ég tek eftir því að háttvirtur þingmaður Steingrímur Sigfússon, hann talar mjög á svipaða vegu, að við þessar aðstæður, þá hafði það verið glabræði að kasta frá sér tekjumöguleikum, það hafði miklu frekar átt að þétta þessa tekjumöguleika, nýta þá til hins ýtrasta eins og gert var í tíð síðustu ríkisstjórnar og nota þá í tvennum tilgangi í fyrsta lagi til þess að bregðast við ýmsu sem að enn óunnið frá hruninu í innviðum ríkisins, ekki síst innan heilbrigðisþjónustunnar, en ég nefni nú líka einn málaflokk sem hefur algjörlega legið óbættur hjá garði þessara ríkisstjórnar og vallir minnst á í fjárlagafrumvarpinu og alls ekki meiri hluta til sem að nú liggja fyrir og það er menntakerfið. Nota annars vegar í þetta og hins vegar til þess að greiða niður nafnverð skulda. Það dugar nefnilega ekki við þessar aðstæður, þar sem að landsframleiðslan sannarlega að aukast jafnt og þétt. Hér hefur jú verið góður hagvöxtur, allar götur síðan á miðju ári 2010 og benda á það að vegna þess að skuldastaðan í absolút stöðu óbreytt að þá lækkar hún hlutfallslega sem hlutfallslega verkar í landsframleiðslu. En það það sem að þessir herramenn og heiðurskonur að hrósa sér af, benda á að skuldir ríkisins sé að lækka, en þegar að það skoðað grenra, þá kemur það í ljós að svo ekki absolút talan hinn sama. Og það kemur fram víða í meiruhluta álitinu sem að við höfum hér fyrir okkur í dag og sömuleiðis líka í ríkisfjármála áætlun sem að samþykkt hér við illan leik og gegn miklum mótmælum okkar í stjórnarandstöðunni á síðasta voru á að ná til ársins 2018 að það ekkert verið að hreyfa við nafnverði skulda. Það óbreytt. Þetta þýðir það að við þessar aðstæður, herra forseti, þá erum við að skila ríkissjóði nánast með engum afgangi. Það að segja, það var gert ráð fyrir afgangi hér upp á 18 milljarða sem að svona borð fyrir báru, en í meðförum meiri hluta fjárlaganefndar þá búið að minnka þetta helming, þar að segja hann komið niður í liðlega 10 milljarða. Ég verð að segja, herra forseti, það nánast ekki neitt hjá ríkissjóði sem að hefur á tekjuhlið nánast 700 milljarða. Og þá má ekkert út af bera. Og það við þessar aðstæður þegar að ekkert má gerast vegna þess að það varla borð fyrir báru sem að ég segi að það hefði þurft að leggjast miklu harðar á árar og reyna að treysta tekjustofna ríkisins til þess að við gætum bæði farið í það að mæta þeirri þörf sem fyrir fjárfestingu í innviðum ríkisins, ekki síst í heilbrigðisgeiranum, en líka til þess að greiða niður skuldir. Þetta tel ég að hafi skipt miklu máli. Og ég tel að hinn stóra línan, þegar maður horfir yfir þessu ár, þetta aðgerðaleysi núverandi ríkisstjórnar til þess að byggja til framtíðar. Hverjir eru þeir verstu blóðpeningar sem að við þurfum að greiða Íslendingar í dag? Það eru vaxtagjöldin. Það eru gjöldin sem við þurfum að greiða vegna þeirra lána sem að ríkissjóður ber. Og vissulega það svo að í tíð ríkisstjórnar þá hríðféllu skuldir ríkisins eftir að hafa farið gríðarlega hátt upp í hruninu sjálfu þegar að froðan skyndilega þornaði upp og gufaði upp eins og dögg fyrir sólu og eftir lágu óburðir, ónýtir tekjustofnar. Vitaskuldi leiddi þetta til þess eins og við bara munum sem hér vorum á vellunum þá að árið 2009 þá gafti við okkur gap ginnunga hola upp á 217 milljarða króna. Svona var staðan þá. Ríkisstjórninni tókst sem sagt að bæta úr þessu með ærnu erfiði. Núna erum við komin í þess þá stöðu að síðan 2010 það má heita. Það má skoðar þær áætlanir sem að þá eru lagðar af hálfu ríkisstjórnarinnar í samvinnu AGS að þær hafi staðist upp á punkt og prik. Meira að segja atvinnuleysins talan núna 2015, hún nánast sú hinn sama og þá var skráð í áætlanir
ríkisstjórnarnar og AGS, þar að segja 3 plus mínus. Í dag er það 2,9%. Við þessar aðstæður þá hefði auðvitað verið mögulegt fyrir okkur að lækka skuldir ríkisins allverulega. Og nú veit ég það að það kann að vera mögulegt að gera það þegar að því kemur að stöðuleika framlög sem ég ætla nú ekki að gera hér að miklu umræðu efni í ræðumunni, en þegar að því kemur að þau fara að berast ríkissjóði og þegar að hægt verður að afsetja þar eigur, því að eins og menn munna þá er það bara 8 milljarðar sem komið beinum hörðum peningum, allt þetta eru einhverjar reytur sem þarf að koma í verð, þá verður sennilega hægt að lækka skuldir ríkisins töluvert, en það eru líka ákveðnir tálmar á því. Það sem að við hefðum auðvitað þurft að gera er að vera hér með langtíma áætlun sem að byggði á þeim tekjustofnun sem búið var að reyna byggja upp og treysta og sem að skiluðu mjög góðum árangur í tíð síðustu ríkisstjórnar án þess að skilja þó Ísland eftir á einhverju háskattasvæði. Ég rifja það sérstaklega upp að það var gerð könnun á því af hálfu OECD og þar komi ljós að þrátt fyrir allan vælin í þingmönnum ríkisstjórnarinnar að Ísland sat bara miðja vegu. Við vorum ekki lágskattaland en við vorum heldur ekki háskattaland. Með öðrum orðum, skattstofnarnir voru mjög traustir, mjög þéttir. Hvað þá í núverandi árferði? Hvað hefur gefið af sér núna við aðstæður þar sem að sjávarútvegur til dæmis er í blússandi gangi? Ég er ansi hrættur það að við hefum ekki aðeins fengið fjármagn til þess að geta gefið svolítið hressilega í varðandi innviðina, bæði á uppsafnaða þörf á sviði samgangna en líka innan heilbrigðis og menntakerfisins, en leið geta verið að greiða niður skuldir. Hvað er það mikið sem að ríkisstjórnin hefur sennilega vísað frá sér til dags dato á þessu kjörtímabili? Ég hlustaði á háttvirtan þingmann Björn Val Gíslason reifa það hér í ræðusili í gær eða fyrradag og hans komst að þeirri niðurstöðu að það verið 100 milljarðar. Myndi það ekki skipta máli ef að við hefðum getað greitt skuldir niður að nafnverði 100 milljarða? Myndi það ekki þýða nokkra milljarða sem hefum þá úr að spila aukreytis til þess að fara hér í kerfið hjá okkur? Háttvirtur þingmaður Jón Gunnarsson hélt hér mikla ræðu og fór mikinn og jafnvel gustaði aftan á honum. Og hann eins og hinir vildu endilega að við vildum að við sem að tökum þátt í þessar umræða að við ræddum hérna þessar stóru línur. Háttvirtur varaformaður fjárlaganefndarinnar og ýmsir keikir potentátar eins og sá sem ég nefndi hér og ekki síður Óli Björn Kárason háttvirtur þingmaður, þeir hafa talað það aftur og aftur að þurfi stóru línurnar. Ég tel að ég hafi hér farið yfir stóru línurnar fram að þessu ári. Það gerði háttvirtur þingmaður Steingrímur J. Sigfússon líka. En þeir hafa hins vegar ekki þessir háttvirtur þingmenn og ekki heldur háttvirtur þingmaður Jón Gunnarsson. Þeir hafa ekki sjálfir treyst sér verulega í mikla umræðu þróun ríkissjóðs, þó að þeir, eins og hann stattur núna, þó þeir séu að grábiðja mennum að draga upp hinnar stóru línur. Mér finnst að vera greindarmerki hjá þeim og sýnir það að þeir hafa þeir hugsa fram í tíman, því að auðvitað þurfum við að velta fyrir okkur hver þróunin verður, en það er líka svolítið háskalegt hjá þeim. Mér sýnir það að þeir eru afreksmanna kjarki að biðja mennum að fara í að skoða hinar stóru línur. Hver er stóra línan í þessu frumvarpi sem við erum að ræða? Ætla þessi ekki sú staðreynd að þessari ríkisstjórn henni hefur mistekist að nýta færin sem felast í því sem að bankastjóri Landsbankans kallaði blússandi góðari, nýta það til að koma ríkissjóði á styrkari leggi og halda þannig áfram verkum fyrir ríkisstjórnar til að styrkja innviðans. Og stóra línan í þessu frumvarpi, hún er nefnilega sú að það er bókstaflega engin afgangur á fjárlögum og hefur þó eins og ég þegar rakið heldur hallað á vegna breytinga tillagna meiri hluta fjárlaganefndarinnar. Svo litli afgangur sem var á frumvarpinu var með þeim tillögum lækkaður úr 18 niður í 10 milljarðar. Og stóra línan, hún er líka sú að í þessu frumvarpi er ekkert verið að greiða niður skuldir ríkisins og eins og ég gat hér áðan, meirulhuta áliti segir beinlínis á mörgum stöðum og bergmálar þar ríkisfjármála áætluna sem samþykkt var í fyrra
að það verði ekkert greitt niður af skuldum á næstu þremur árum og það verði í fyrsta lagi þegar að vindur fram árið 2019 sem að það gerist. Stóra línan, háttvirtur þingmaður Jón Gunnarsson í þessu frumvarpi, er líka sú að þetta er þriðja árið sem við hjökkum í röð í sama farinu og erum ekki að greiða niður skuldið. Það skiptir máli og það er líka ein af stóru línunum í þessu að enn einu sinni þá komur upp svo staða að ríkisfjármálin þau styðja ekki lengur peningamálastefnu Seðlabankans og svo gliðnun sem þar á milli, hún er líkleg til að verða einn af þeim óbeinu kvötum sem að íta undir vaxtamunaviðskiptin sem að nú eru í já, nokkuð örum vexti og eru það byrja það síðasta sem við þurfum á að halda. Og háttvirtur þingmaður Jón Gunnarsson og Óli Björn Kárason, stóra línan í þessu frumvarpi er líka að það skortir alla framtíðarsýn til að byggja undir betra Ísland. Menn eru ekki að horfa til framtíðarinnar. Það kemur til dæmis fram með því að í frumvarpinu birtist nánast algjört stefnuleysi í menntamálum. Jú, það verið að kasta einhverjum 50 miljörðum í samstarfsverkefni milli Háskólans og Akureyri og Háskóla Íslands varandi tölvunám, Bifröst, HR fá, og ég held HAK fá 20 miljónir hvor, en ég meina það engin lína, þó liggur það alveg ljóst fyrir að ef það eitthvað sem við þurfum að stokka upp á Íslandi, þá það menntakerfið okkar. Við sjáum það að þar misvæði mjög mikið, þurfum ekki annað heldur en að skoða McKinsey skýsluna. Þar kemur í ljós á sama tíma og við erum að eyða 29% meira í grunnskólan, þá erum við að fá minna út úr honum heldur en flestar þjóðirnar aðrar. Við erum að standa okkur miklu ver, til dæmis í PISA-könnunum heldur en nágranna þjóðirnar. En á sama tíma þá erum við hins vegar að setja minna fé en nágranna þjóðirnar í framhaldsskólan, 5% minna heldur en meðaltalið á Norðurlöndum. En það sem þó sláandi það, að undirstaða skapandi hugsunar, nýmæla, nýjunga, frumkvæðis í íslensku atvinnulífi sem eru háskólarnir okkar, þeir eru að fá 36% minna heldur en háskólarnir að miða er per nemanda á Norðurlöndunum. Ég hefði óskað eftir því að þegar að koma fram á þriðja ár kjörtímabilsins að þá færi ný ríkisstjórn að sýna á spilin hvað þetta varðar. En það sem sagt ekkert, það engin framtíðarsýn hvað menntununa varðar í þessu fjárlagafrumvarpi. Og stóra línan enn ein í þessu frumvarpi er kannski svo staðreynd að það vantar 3 milljarða til þess að rekstur Landspítalans gangi upp eða gangi fram með þolalegum hætti miðað við það sem að forsvarsmenn spítalans fá. Og þegar þeir koma á fund fjárlaganefndar og bera þetta upp með sterkum rökum sem engum hefur tekist að hrinda, þá er bara sagt að það sé væll. Og þeir eru sakaðir það að beita veselingsforustun í nefndinni andlegu ofbaldi. Stóra línan sem að kannski yfirgnæfir allt annað í þessu frumvarpi til fjárlaga er að þar birtist svo staðreynd að ríkisstjórnin, hún virðist ekki hafa sömu sterku leggina og sömu ráðherrar fyrir ríkisstjórnar gagnvart því að takast á við útgjöld. Á þeim tíma skárum menn niður, þeir stöðvuðu lekan sem fossaði út götin á ríkissjóði, en sjálfstæðisflokkurinn sérstaklega, hæstvirtur fjármálaráðherra, háttvirtur varaformaður fjárlaganefndar, háttvirtir aðhaldsþingmenn Jón Gunnarsson að ég nú ekki nefni nú háttvirtar þingmann Óla Björn Kárason, þeir virðast algjörlega hafa lippast niður og það var aukunarvert að hlusta á háttvirtan þingmann Óla Björn Kárason og síðan í kjölfar hans Guðlaug Þór Þórðarson háttvirtan þingmann koma hérna og væla vera hálf kjökrandi í ræðustól Alþingis og kvarta undan því að þeir réðu engu vegna þess að það veri ósýnileg öfl sem inn á móti hvort heldur það veri embættismenn, ráðuneytið, einhverju aðrir. Þeir gátu ekki skilgreint það, en þeir hins vegar bara fjellust á það og trúðu þinginu fyrir því að þeir hefðu ekki getað staðist þennan straum. Það vill svo til
að á fyrra kjörtímabili þá voru menn sem að gátu það. Einn af þeim situr hér í salnum og heitir Steingrímur J. Sigfússon, sá þingmaður sem að þingmenn sjálfstæðisflokks sem virðast vera skítrættastir við í þessari umræðu. Vegna þess að þeir hafi ekki þorað að koma hérna og reyna að rekja eitt einasta orð af því sem að hann var að segja hér um það sem verk fyrri ríkisstjórnar, enda er það ekki hægt. Núna einfaldlega búin að klappa það í stein ríkisreikninga 3 ára. Þannig að það er sama þó að menn flýi felur hér í afherbergi og leiti skjóls undir pilsvaldi háttvirts formanns fjárlaganefndar. Þeir geti ekki flúið þá staðreynd að svona var þetta eins og lýst var. Nú ég ætla bara að taka dæmi af sjálfu mér, herra forseti. Og bjóða þér undir pilsvaldi? Ég er smekkmaður. Herra forseti. Bara til þess að segja þessum mönnum að í staðinn fyrir það að fara að skaka skellum að einhverjum embættismönnum eða tala hvori við aðra, þá áttu þetta að koma til reyndra manna, til reynslubolta, til manna sem að hafa tekist á við sama vanda. Og ef að háttvirtir þingmenn hafi ekki kjark til þess að eiga orðastað við háttvirtan þingmann Steingrím J. Sigfússon og fá hjá honum góð þrautreynd ráð, þá hefði þeir getað komið til hins gamla vinarsins sem hér stendur, Össurar Skarphéðinssonar. Það er rétt að fara aðeins yfir það. Þegar ég var utanríkisráðherra haustið 2009, þá átti ég frumkvæða af því að það var skorið niður 23% af meðaltali frá fyrirliggjandi fjárlagafrumvarpi, auk 2% hagræðingar til viðbótar. Árið eftir 2010, þá hafði ég frumkvæða því að það var skorið niður 16,4%, 9,5% 2011. Ég lokaði 6 sendiskrifstofum. Má ég rifja það upp fyrir þessum ágætu talsmönnum þess að minnka báknið og helst að kastaði burt, að þeir eru núna, eftir að hafa jagast í mér á síðasta kjörtímabili það að loka sendiráðum, þá eru þeir núna aðilar að tillögum það að opna sendiráðin sem að ég lokaði á þeim tíma. Eitt af því sem að háttvirtir þingmann sjálfstæðisflokksins bóstaflega gerðu tillögu í fjárlaganefndinni var að loka 2 sendiráðum. Það var farið að því. Eitt af því var sendiráði í Strasbourg og nú gerist það allt í einu að það eru þingmenn sjálfstæðisflokksins sem að bera það fram sem sérstaka ósk sína að sendiráði sem ég í sparnarskinni lokað það verði opnað aftur. Þeir höfðu algjörlega rétt fyrir sér þá þegar þeir settust á rökstólum með mér og bentu á það að þetta verði spandans, lúxus að hafa þarna 2 sendiráði í Frakklandi. Og ég var þeim algjörlega sammála. Ég spyr háttvirta þingmenn, Jón Gunnarsson, Óla Björn Kárason og fyrrverandi formann lögmannafélagsins. Hvað hefur breyst? Já, það er von að þeir hlægi niður í tær vegna þess að þeir eru rauðir í framan af skömm vegna þess að þeir hafa fullkomlega snúið við blaðinu og það sem að ég, fyrrverandi forsætisráðherra Jóhanna Sigurðardóttir, háttvirtur þingmaður Steingrímur J. Sigfússon og aðrir, gátum gert gagnvart því að berjast gegn öllum þeim sem að sífellt vildu meiri og meiri útgjöld, þeim tókst það ekki. Vegna þess að þeir hafi ekki bein í sínum pólitísku fótleggjum. Þetta er nú staðan, frú forseti, og mér finnst það, herra forseti, og mér finnst það auðvitað vera með ólíkindum að þessir þingmenn sem að stöðugt er að rífa sig niður í rassi yfir því að það sé verið að þenja út bákni hér og hvar. Og hvar eru þeir svo staddir á vellinum þegar að þeirra eigin ráðherrar koma fram með einhverjar mestu furðu hugmyndir sem að maður hefur nokkuð sinni heyrt? Tökum dæmi af ferðamálum. Vissulega vaxandi atvinnugrein sem að við þurfum að hlúa að. Nú þar eru nú þegar 2 stofnanir á vellinum, 2 stofnanir, og hvað gerir þá hæstvirtur ferðamálaráðherra Ragnheiður Elín Árnadóttir? Jú, hún þarf að skjóta einhverjum stólundi rass einhvers góðsmanns. Ég ætla ekki að segja gæðings, ég ætla ekki einu svona kallaða bytling, en það er búin til sérstök stofnun stjórnstöð ferðamála
sem að kosta þegar upp er staðið á annan miljard og hvar eru þá þessir vösku vígamenn sem að vilja berjast gegn því að menn séu að eyða peningum skattborgarana með vitlausum hætti? Hvar var háttvirtur þingmaður Jón Gunnarsson þegar að stallsystir hans og flokksystir hæstvirtur iðnaðarráðherra lagði fram þessa vitlausustu tillögu sem að hér hefur sér dagsins ljós að minnstakosti síðustu 10 árin? Jú, hann sat út í sal og hann þagði og hann situr núna hérna inn í herbergi og hann hlær. Þess að hann hefur ekki pólitíska burði til að fylgja sinni góðu sannfæringu þessu málu. Og svona getum að tala mál eftir mál eftir mál eftir mál. Það er ekkert að marka sem þessi menn segja þegar þeir eru að tala það að við í stjórnarandstöðunni séum alltaf að kalla meiri útgjöld. Munurinn á okkur á þeim er sá að við látum þó fylgja tillögur tekjur. Það er það sem hefur alltaf verið aðall okkar tillagna. Og við setjum ekki fram einhverjar heimskulegar tillögur óþarfa eins og það að setja upp nýtt sendiráð í Strasbourg eða stjórnstjóð ferðamála. Og ég spyr háttvirtan þingmann Jón Gunnarsson og ef hann treysti sér ekki til að svara því, þá háttvirtan þingmann Óla Björn Kárason og ef hann hefur ekki heldur kjarkinn þá tekið þann sem hugum stærstur og vitum aldrei bregst og aldrei fer undan í ótta háttvirtan þingmann Brynjar Níelsson, fyrrverandi formann lögmannafélagsins. Og ég spyr þessa herramenn og ég vona þeir hafi kjark til þess að koma hér upp í ræðustól og eftir og segja mér hver eru rökin fyrir því að það sé réttlætanlegt að eyða peningum skattborgarna í að búa til sendiráð númer 2 í Frakklandi. Það tókst vel að vinna þau störf án þess að hafa sérstakt sendiráð og sérstakt kjörtímabili. Þetta vildi ég nú ræða alveg sérstaklega við þessa menn fyrst að ég átti kost á því að eiga við þá hér orðastað. Og það er ákaflega margt fleira sem ég vildi ræða. Það er eitt sem að mér langar til að fara hér yfir á lokum. Það er lítið mál. Það er umboðsmaður Alþingis. Það er stofnun sem að við á sínum tímabárum gæfi til að samanestum að setja hér á lagir. Og við höfum alltaf lagt ríkt á að sú stofnun verði sem sjálfstæðust og að hvergi sé að hann í sótt með einum eða neinum hætti. Og það var meðal annars þess vegna sem að eitt af því sem skipti málum sjálfstæði hennar var sú að það er ekki ráðherrar, það er ekkert framkvæmdavald sem kemur að því að velja hver það er sem að sest í það embætti. Það er kosið hér af okkur. Það partur að þeirri víggirðingu sem við höfum slegið þá stofnun sem eina af okkar helstu eftirlit stofnunum og tækjum til þess að geta veitt framkvæmdavaldun og aðhald. Ég hef í mörg ár verið þeirra skoðunar að beittasta tækið sem að sú stofnun hefur eru sjálfstæðar frumkvæðisathuganir. Ég hef bæði rætt það hér í þinginu, ég hef lagt fram tillögur það, ég hef rætt það við umboðsmann hér fyrir nokkrum árum, hvort að ekki sé þörf á því að setja upp sérstakan fjárlagalið, það sem að ljóst er að það sem á hann fer, því verði öllu varið til frumkvæðisathugana. Umboðsmaður hefur lýst í skýrti yfir hann telja það sé æskilegt. Í hverri áskýrslu hans á fætur annari þá kemur það fram að vegna þessa embættið er eiginlega fórnarlamb eigin velgengni. Það svarar þörfum okkar samfélag svo vel að því berast stöðut fleiri erindi. Það veldur því á meðan að fjármagnið til stofnunarinnar er ekki hækkað að þá er það frumkvæðist athugunarnar sem að sitja á hakanum. En við höfum séð hverju þessar frumkvæðist athugunar hafa skilað. Það er leddu til þess að það var flett hér ofan að vellandi sári hjá framkvæmdavaldinu sem að varðaði samskipti hælisleitanda og framkvæmdavaldsins þar sem að hver lýin annari á ofan var bókstaflega tínd upp úr sárinu og það leddi til þess að 1/10 hluti framkvæmdavaldsins varð að segja af sér. Og þó að því máli hafi í gustukaskyni aldrei verið lokið hér á hinu háa alþingi, þá var það þetta algjörlega klárt að þessu var ekki vel tekið í hópi stjórnarliða. Og það er algjörlega klárt að innan stjórnarflokkana, sérstaklega hjá þeim sem að mest völdin hafa, þar vilja menn vinna heldur frá því að efla frumkvæðisathugunarinnar. Þess vegna segi ég það, herra forseti, að það er lítil tillaga hér 15 milljónir
í frumkvæðisathuganir á vegum umboðsmanns Alþingis og það er í samræmi við ósk hans sjálfs. Hann vill fá einn mann, eina mannesku, einn lögfræðing sem sinni því bara. Það kom fram í síðustu skýrslu hans að hann hafði 8 til 9 mál sem hann taldi nauðsynlegt að rannsaka til þess að vernda borgarana gegn of mikilli valda ásælni framkvæmdavaldsins, en hann gat bara tekið 2. Ég tel að þetta skipti mjög miklu máli og ég hvet þingheim allan til að sameinast þessa tillögu. Hún er symbolsk.